Aktor bakal ko Kapten Raibi dan lang i ba Michael ada i aktris Umila dan lang ni bat ni bat kiber ako dan lang ni mab ni tank padi padu timta sa banyak di program i nakalen yung Shillong aktris ki ko ban ai jingkan lihat apa day apa day pagkajin na jadi si ko Bangkok padi untuk Bangkok bariki ade tak boleh buat Frankie belum presiden jongka PFR kumjuru ya sekretari but hamta mi ki habarit ki under 11 but under 13 ki bami khmat na ko ka PFR but ha kajo ko pon sebenang bami khmat na ka jaj beri ko jongi na ka jalami khalaya but kumjuru na ka ri ka jongi ke India ban leje kon sport Bangkok tina kalyang ka jongi ki bai dalang apa ka Shillong artis barok gi dalang ni ki aktor ki aktris imla benang ba dia dalang ber fight in race tangkat tu kat ne da ka mesim ka jing snow ka jing snow para dok para senam inwan ban ai ka kentin kitbok kirwang ipi ki habaret bahaka jingile kai football ka jong pi mi na la Shillong na la yeng mi da ka mensim ki jing suit jing su thoin ble ndorong ka ban pi bat top pin poi hang te jakaro phila ban le kai bhana du goalkeeper hadu ki defender hadu ki midfield hadu ki nong ile kai shakmat ki la ban yo thep bun goal ban yo pun ki jar kenapa ka jing job kan ora ya kanam ko brom jong ka PFR hukum juro ya kari khasi ka jongi ka state ka jongi bat ka India kari ka ke jongi tena kaliang jongi ka Shillong artis kemudian ni ban aing ne tang uni usunyang kitbok kiruyang ba uni usunyang ba ni ai mangi hoi kelong shi por pol ni shi spa ulong ka kerkhu kerdo ulong kerneng kersenton ulong nong shan ba khlain ya ka jimut jum pakhat ka jong phi khrang phi la wara ya kanam ka do bodon burom hapo kari kejaj beriu ke jongi tetang kini kenting saben khat ba Frankie wan peshiman pediang kene ka jing ai subhana kaliang ke jongi ngakarpat iki kentep ken ai ka kum kilong kemi ma ka tip kentep kilong kemi suspension dah oi pat ikirmen limba ka jinge trailang jinge kumni kinla berpoi tak kata thong ka bagi tu nak minta kalau wei tu tiniki na please go please ajar dia oi say thank you Hindi ada yang Pak aja. Kimari, kimari, kimari.